Un avión de Delta Airlines se estrelló y volcó este lunes en el Aeropuerto Internacional de Toronto, Canadá. La aeronave proveniente de Minneapolis, Estados Unidos, sufrió un grave accidente al aterrizar. Las imágenes muestran el avión completamente girado, sin alas y con humo saliendo del fuselaje. Afortunadamente, la mayoría de los pasajeros lograron ser evacuados y se reportan ilesos. Los equipos de emergencia trabajan intensamente en la zona para auxiliar a los ocupantes. Hasta el momento se atiende a 8 personas, aunque no se han reportado heridos graves. La Policía Regional de Peel confirmó que la evacuación fue exitosa y que la situación está bajo control. Este accidente ocurre tras días de fuertes nevadas en Toronto que causaron cancelaciones y retrasos en el aeropuerto. Aunque las condiciones climáticas habían mejorado este lunes, las autoridades investigan si el clima pudo ser un factor en este incidente.